lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shvngkà wedvng í mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mløt tìyø tiq taq shvra David í dvshvngò we zúnshì we Gvray mòngkà svng tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø angwà nal 19 lvbán wà lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq tiqkoqkv́m 19 tut 9 ciq 11 ciq kèní 13 ciq, mòngkà níciq Roma 9 tut 1 ciq kèní 5 ciq, mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 22 ciq kèní 33 ciq vdùng taq kèní íe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shø̀mwacè vl we shvrà yv́ngø Gvray nø Eliya yv́ngø dvtánshì tvrà svng mòngkà tiqciq taq yv́ng lúnshìe. Roma 9 tut 1 ciq kèní 5 ciq taq Israel dvcìrì mvdv̀m yv́ngø tuq we jejú èshøtrì svng dvzv́r Poloí nø vjáng nø shø̀ nò weí shvngøt dvtúe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 22 ciq kèní 33 ciq vdùng taq nø Yesu nø tì mvdv̀mdv̀m dì lú ngì. Dvzv́r rìí nø ang nø Gvray Gvsvng angcè pè jø̀ngjǿng ni íe wà kv́m we tvrà svng yv́ng lúnshìe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèníò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq Yesuò dvzv́r rìí nv̀mbø̀ng mvrù mè vhǿ mòe. Vkàngpè Yesu nø dørø̀m rvtø̀ taq gùngshí zúnshì nø tìnúng gupà svng léshìe. Ang lv̀mboqrì yv́ng svng vrá nø tuq lú ngì. We tìnúng nø dvgá mø̀í Galile tìnúng ni íe. Nv̀mbø̀ng mvrù mè gvzà møt nø wa we rvtø̀ íe. Yø̀myø̀m wa dø ráì rvtø̀ í rvt neí gø shvlá wa mvyv́ngshì. Nv̀mbø̀ng mvrù mè møt ráì rvtnø gùngshí gø tvnéné vkup nø gvzà svre nø vnv́n we rvtø̀ taq Yesu nø angmaq yv́ng svng dì ráì. Dvzv́r rìí nø rvsha íe wa lá nò nø gvzà svree. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma nv̀mbø̀ng mvrù mè yalòng nø rvcv́ngcè lvpat lvpat nò mvrù mè gø̀mlā gø íá mì. Lvpat nò mvrù mè wa we taq nøngmaq shvngbeí vhǿ mì we mvrù mè nø toniò dvjà rvt bø̀nbung padø dvgá pv̀nrì gø mvme v̄le. Zayv̀ng dvjv́ng rvnà rvt vhǿmshì we mvrù mè tiqdá vsvng rì nvng vtoq vtip vzø̀m vzap mì we tvrà taq mòngzø̀l lùng màvl rvzaq we tvrà rì róngrì taq mvdv̀m kèní shørshúrì nvng vzø̀m vzap we tvrà taq mòngzø̀l lùng vto mvlúnshì. Angdèí wáshì we bv̀nlì rì kèní nàshì dvzv́r we vtù vrè vgám nø shǿm weí dvshá vhǿmshìe. Yadø í we mvbø̀n rì rvt dvshà mvhøt yvklv́m rì vhǿmsháshìe. Yalòng gø lvpat nò mvrù mè wa nø gø shǿn shvlàe. Kàshvtutshú Eliya svng goò we kàshvtutshú Eliya nø ang svng vtù vgám màtoò vsvng rìò wur taqkèní lutshì lúnlv́m dvpvt Horeb shìgùng mvdv̀m kaq yeshìá mì nø lúngbuq tiqlùng taq gvzà nøtdvt nøtyòr nøtcv̀m weí máshìe. Gvrayí nø we lúngbuq yv́ng kèní èlòvm wa Eliya svng a lòe. Vrá nø we shìgùng mvdv̀m yv́ngø Gvray mv́rdvng taq èrip a lòe. Wemèpvng nv̀mbø̀ng mvrù mè nø møt ráì. Wemèpvng vrá nv̀mnǿ vnanshì daqì. Nv̀mnǿ vnanshì bǿì mèpvng svmi vsor ráì. Inìgø Gvray nø we nv̀mbø̀ng mvrù mè nv̀mnǿ vnanshì lùng nvng vsor we svmi póng taq màbá màvl. Lv̀ngdø̀m taq namwacè zø̀r we gǿng we kàshaq svng tá lú nòe. We namwacè zø̀r we shvrà kèní Gvrayí nø Eliya svng vtoò nø goòe. Eliya gø ang laqtun bèlaq yv̀nggúng dùngí ang mv́r svng wv̄mshì nø lúngbuq shø̀nnvng yv́ngø ripmá mì. Vpǿì we pèmè nvmchvng ma yalòng mòngkà svng dvdvm taqsórí nònggùn zí mvyǿ we taq Gvray svngò mòngzv̀r we kàshaq svng tá lúnlv́m dvpvt shø̀m wacè zv̀r we rvtø̀ rì svng gø nøngmaqí lá lúnlv́m rvt gvzà vchaknge wa lòng svng shvdǿme. Vrá nø Vkàngpèá ngà svng shèlutnà wae. Galile tìnúng nø gwaq nø yv̀nggúng kaq 13 ming, gwaq kaq 8 ming vl we svng shá lúnshìe. Yesuò lv̄mboqrì Vkàngpèí dvzá rò dø tiqdvchá gùngshí zúnshì nø tìnúng gupa svng leshìá mì. Dørø̀m rvtø̀ í rvt neí shvlá wacè mvyv́ngshì. 8 ming gwaq we tìnúng mè tiqlùng svng rvpshìe. Wedvgvp nv̀mbø̀ng mvrù mè møt lúngì nø tìmàrì gø pvlùng lúngì. Angmaq nø tìnúng mè mvdv̀mø dvshà mvhøt yvklv́m vhǿ mòe. Wervtø̀ taq Vkàngpè Yesu nø tì mvdv̀mdv̀m angmaq shvnvng kaq dì lúngì. Dvzv́rrìí nø màmvshá lò rvtnø rvsha íe lá nò nø vnv́ne svreè. Dvzv́rrì gvzà svre rvt vkiqe. Wekvt Yesuí nø mèsvrenøngni ngà ǿngàe a lòe. Piter vtv́nshì nø Vkàngpèá nà èíni ngà svng shèlutnà a lòe. Wekvt Yesuí èdi ra a lò nø Piter svng goòe. Piter gùngshí kèní lashì daqì nø vtì mvdv̀mdv̀m dì sórí Yesu yv́ng dì lúngì. Inìgø nv̀mbø̀ng mvrù mè svng yv̀ng bǿà kvt ang svre lúngì. Ang nø tì taq vjúmlv́m wáshì rvt vkiq sórí Vkàngpèá shèlutnàe wa ritnímshìe. Yesu wàrzúshì nø ang svng taq mò sórí kv́mnøt vcv̀m pèé pvwálv́m kv́mnøt nàwarshìe a lòe. Yesu nvng Piter angní lvngà kùngshí yv́ng svng zv́ngshì bǿì dvgvp mvrù mè gø wela ngí ni zv̀lá mì. Wekvt kùngshí vdùng taq v̄l rì angmaqí nø ang svng køkngǿmshì nø noqò sórí nà nø jø̀ngjǿng ni Gvray angcè pè èí dá rì a lòe. Vkàngpè Yesu nvng tiqdø v̄l dvgvp dvzv́rrìí nø dvbù nøtshø̀m mòngzv̀l lòng lú nò lùng svng akvt dø yv́ng lúnshìe. Vrá nø Yesu taq zømshì nø cúnshì lúnlv́m dvkv́me. Vkàngpè Yesu Kristu taq zømshì nø cúnshì lúnlv́m nø gvzà ni vchaknge. Yalòng nø rvcv́ngcèrìò kv́mnøt lòng íe. Nøngmaqò lvpat nø tìmà padø íe. Dvzv́rrì nø Vkàngpè Yesu nvng tiqdø v̄l dvgvp nv̀mbø̀ng mvrù mè nvng tìmà pvlùng we svrelv́m yv́ng kèní lutshì lú nò nø mòngzv̀l lòng svng vtoshì lú nòe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaqí gø vhǿ mì we dvshà mvhøtlv́m yvklv́mrì shvngbe svng dvshéralv́m vlǿmshaqì we taq tø̀nzán lún we, jó lún we, jejú ìshøt kùngà vzv̀mrì svng mv́ng Vkàngpè Gvray kaq kv́mnøt ni vjú vrá ritním tvleshì laq lú nì wvng dvshat taq sórí vrashì mvyǿe. Shvngbe svng oqà. Shø̀n mvtø̀mshì Gvray pè jejú ang shóng nøt mvré nøt shvngbe mvdv̀m té mvrá vrí dvpvt wurgáng tø̀m dvshì kvmshì ang nø koqkvm koqkvm pè íe. Shìdú pè svng jora mì ang nø ang shóng nøt mvré nøt shø̀n mvtø̀mshì ó dvshá dvré vhø̄ mò wurgáng tø̀m daq Yesu nø chvchàng bv̀nlì angí dv̀ng bv̀n. Ang shóngnøt mvré nø shø̀n mvtøpshìò. Dvshà dvré hømò wurgáng tø̀m taq Yesu nø shvchv̀ng bv̀nlì angí dv́ng bá. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkvm Yesu. Ang nø dvgùng vrūng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvrì ré vtvng pè. Angí gønshaq gø èzíe. Ang nø dvcì cì cúnshì pè koqkvm Yesu. Ang nø dvgùng vrūng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvrì ré vtvng pè. Angí gønshaq gø èzíe. Angí gønshaq gø èzíe. Angí gønshaq gø èzíe. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngø̀mréò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt Sataní Yesu svng dvløtnò we wa we kàgò taqkèní dvtit tvlelv́m íe. Kàng Yesu nø tìløpzíshú Yohaní tìløpzí bǿà mèpvng rvgaq mvgong móng taq 40 ni 40 yaq v́m aq nvtshì sórí vkàngpè nvng kà tøp yv̀ngì. Svríshì lúngì kvt Sataní ang svng vshø̀m baq dvløt yv̀ngà. Nvmløt baq dvløtnò we nø lóng yachv̀ng svng zìdòng lví lòng dø dèká mò a lò we. Luka 4 tut 3 ciq yv̀ng vbàe. Sataní nø angí dvløtnò pè svng gvray angcè pè Yesu í we jø̀ngjǿng sháò taq sórí dvløt yv̀ngà. Kàng Yesuí Satan svng kadø vtvng yv̀ngà má wa nìnø vsvng nø zìdòng kèní wa zúnshì we mv-í gvray mòngkà vl we í dv́ngte taqkèní wa zúnshì we dvng mòngkà taq vrùshaq íe wa nø vtà ngò we. Vní baq wa baq dvløtnò we nø lóngø̀m chø̀mtø̀m nø zòngbù yv́ng kèní dèjáshìvm a lò we. Luka 4 tut 9 ciq yv̀ng vbàe. Yesuí Satan svng vtà ngò we nø nàò gvray kaq svng dvløt mvdaq wa nø mòngkà taq vrùshaq íe vl yv̀ngà. Vshø̀m baq wa baq dvløtnò we nø Sataní vkàngpè svng ang kaq køtngǿm noqshìlv́m dvløt yv̀ngà. Luka 4 tut 7 ciq yv̀ng vbàe. Vkàngpè Yesuí Satan svng vtà ngò we nø èyǿlshì Satan, nà nø vkàngpè nà gvray kaq ènoqò nø ang svng wà dvzøm ràe wa nø vrùshaq íe a lò we. Vkàngpè svng Sataní dvløtnò ke mòngkà ciq pàwálv́m lá ngò ma wa nìnø vkàngpèí mòngkà ciq mvcé ngò dø nøt dvshuklv́m dvda mò nø lv́ng yv̀ngà we íe. 5 tut vkàngpè Yesu svng Sataní dvløtnò we nø tiqbaq wa mv-í dvpvt shvngbe nvng bv̀nlì wa we í dv́ngte taq Sataní dvløtnò we vhøm yv̀ngà. 6 tut vkàngpè svng Sataní dvløtnò mèpvng kapà bø̀n ráì ma wa nìnø tiq muqlàng dvzv́rrì nø vkàngpè svng noqngø̀m yv̀ngì. Hebru 1 tut 6 ciq. Vní cv̀mré pè gvllv́m dv̀ng shø̀n yv̀ngà. Mati 1 tut. Vshø̀m rvgaq mvgùng taq muqlàng kèní dvzá tiq gø dvtánshì daqì nø ang svng shaq nònggùn dvkvngò we. Luka 22 tut 43 ciq. Vbì vkàngpè ang dvzá tiq gǿ nø muqlàng kèní lashì daqì nø dvgv̀mshø lóngkùm svng kukaq tvríò nø yǿl yv̀ngà. Mati 28 tut 2 ciq. Pungà vkàng Yesu muqlàng svng ngangá mì we làngí muqlàng dvzv́rrì vbá we dvzv́r pè làí yv̀ng yv̀ngà. Dvzv́r 1 tut 10 ciq kèní 11 ciq. Vchuq vkàng Yesu zuná mì shv̀ngkà dvshv̀ng yv̀ngà. Mati 28 tut 6 ciq. Shvngøt vkàngpè Yesu nø vní baq wa baq muqlàng dvzv́rrì nvng tiqdø lashì daqe. 2 Tesaloniya 1 tut 7 ciq nvng 8 ciq. Shvngø̀mréò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̄ taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl long laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rong shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. bv̀ngshú. Kadvgvp gvdv̀ bv̀ngpè rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø rø mvcø̀nshì lú tv̀me. Tiqbv̀nlv́m màvl shvchucé a lúnìe, lúnshì zídv̀ng svng oqà. Rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø rø mvcø̀nshì lú tv̀me. Shvngkeni nv̀mlè rá nìgø kàngpè rv̀n nø dvbù lóne. Dènìgø shvlá dø nv̀m nìgø nø shìmrà kàngpè jejú nø lupv̀nge. Rvtø̀ vrv́m shvringe. Gvray shvlá rvcø̀nshì lóne. Mvchor dvgvp dvbvngshú kadvgvp gvdvbvngpè rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø rø mvcø̀nshì lú tv̀me. Shvngkeni nv̀mlè rá nìgø kàngpè rv̀n nø dvbù lóne. Dènìgø shvlá dø nv̀m nìgø nø shìmrà kàngpè jejú nø lupv̀nge. Rvtø̀ vrv́m shvringe. Gvray shvlá rvcø̀nshì lóne. Shvngkeni nv̀mlè rá